Akay maso tuah dimpung, ulun-ulun paso jadi arat nong dunia no. Nerak murip, misti nong keputusan nong miro ne, sebab miro ne lepo arat. Akai sebetuan ulun jak percaya nong murip naran rumah nu. Nerak murip nong nu, marak kai nong ulun-ulun no, sebab aku mengekai hukum nong miro benar-benar. Nong kumalan dalik gajo, sebab miro arat. Marak kai nong miro malu situ mengatak miro tebiot pon pio miro ne. Marak kat murip kai nong nu, malain kai satu alu gajo. Kemudian sawat dalik iko bi anak-anak mone menik tas alud no, muyo misti alun. Nu dah mengusuak mengalan alud no. Nu pun betok-betok mengarak nang ulun pasod no tentang dalik gajo no. Suga miro gam bekati nong nu. Miro masih menebiot susuku tebiot arat no. Miro pun peduli. Pok dah sawat dalik gajo no. Nerak murip nong nu. Temripun kau inggos anak-anak mone. Biar temrupa kai setiap ayup-ayup mone. Semuak nang alam alud no. Ula kai segubar ino ne. Sabda kesuak kira inggos, tengok kat murid kai lawang alud no. Sabda pos no, rentah katuran kai pen betok-betok. Ulun pasod no menambang lawang alud no. Mira kesekau. Nu, nu, mawang lawang, mawang lawang. Marakat nu kai, muyu dalai, masuk na kai lepo. Murid bay menengok lawang. Hingga sulun arat no matai lenod. Suga nu bio goyan rumo no alam alud no apon matai. Dawan tu akai ulun nang dunia no lepo arat. Ulun-ulun arat no menako bio gambat. Miro gruni susuku ni arat, bio ngegot susuku got arat. Miro lepo malu nang ilun manggos-manggos, sako nang miro ganggos nang murip. Murip ganta pon malu kengerat miro ne. Murip mengerak nang miro, malu situ mengatak, segelun berdosa, mayak perintah murip. Suga pasod pon malu mengingog. Waktu mason nu, murip menghukum gitan sapa. Suga menda satu tau, murip menghukum gitan apui. Murip begitu cucuku ulun pon mayak nang rumah ne, di nerak alam neraka. Nu biar langgung-langgung rumah persaya nang murip. Mira menik alui gayo no, lasuk sakonong dalik no. Kemau iko mengatak susuku tebiot maupun pakai no. Biar persaya nang Yesus, iko nang pelasuk sako apui neraka.